Apro deha sa habai ja. Sayo borok sayo. Yang yang sak lai kana. 10ta 10. 10ta 10 o tamo wngmani gothona? Abo tamo phatika chwng saimaya ta puila ba. Er pore er pore nai se kijak nugo aro bebakno. Tam tam nukha je permani yagulo? Permani yagulo to chu chumuk hai sojaknai rate o abo hai phano tong le aro. Hwnkhe glass cup bukhuk gwnang rok hai. Tai baksa thana song khoboi talangbai khe ta oro khe. No, nwng obo hai rokno tamo babi? Tamo wansuk je tamo wng khna bo? Bum no iko tar katar rok bek le. Tangwi nini oro omo hai bum rok khita painai khlai kha abo kono idea da tong nini? Kono sotruta rok tong? Kwrwi, kwrwi. Walaima kwrwi, sulaima kwrwi khe. Bo hai wansuk. Sabo rok rwkhna ba babi? O. Sabo rwkha ang jam sana. Party rok da, tamo sana, ta party khlai jong ba. Nwng khe tamo party khai tong? Tipra Motha khlai jong ta. Je khitane le sabo khita kana kebno ba o wansuk. Sonde horok tong. Sonde horok tong. Birok no nai. Ha? Bosta miya kiya kujok bai kok bang lai. Sabo bai? BJP rok bai. BJP rok. Nini kha khayo BJP rok khita kana nai bo. Thana o information da rwkha? Thana borok phaisang bai kele miya horo. Koita digi ghotna wngkha? Ghotna tiko 10ta 10. Borok o, thana o para ni mung khe tamo kwlai? Kiti Sada para. Bo PS ni under o bo? PS ta Takarjala no. Takarjala na? Nini sini mung, nini mung? Rabindra. Norok je phati phuru khe nogo no khuda? Nogo songor hapjak. Phataro khe keb da tong sa jaga ba? Nung nugrokha keb no? Nurukya. Ha, khe yang sui sung kha, yang kowa sui to. O je khitajakmani nogo, ar khe kebo thu thu. Thunai kwrwi tala. Tala jak sina. Oro tongo. Ang to miya oro phai thangkha. Phai thangmani yagulo ang nogo thangwi sogwi kha Agartala o. Thangwi sogwi mai twi chamani yagulo ani ma babu ano call khaikha. Miya kaisa oro tamni phatikha. Baba, omo hai omo hai kothona wngkha, thangwi naigradi. Bo kirijagwi doi nongkhorak liya. Ani ma babu ta, hwnkhe ani ma bo kudu. Hwnkhe ang pore swi swngmani yagulo borok nilangmani pore ani ma babu nongkhorkha. Nongkhormani pore o borok thangwi naikha tamo phatikha. O jaga to kebo thunai kwrwi o ta ang phaini nok. Hwnkhe bo ani babu bai ama thangwi naimani pore o nukha, bum phatijak, aro tabis bai, pin bai, aku bai, chumu bai soho mankha. Manmani pore ano ani ma baba ano saka, "Mohai mohai gothona baba, tamo wngkha, nwng bai de kebo kena tong?" Hwnkhe ang saka, "Ang bai de kunu kena kwrwi kebo, kebo ani dusman bo kwrwi." Hwnkhe, "Thik ase baba, ang thana call khaigena." Ang pore ang thana call khai rwkha, thana song phaikha, hwnkhe chini bisini chairman song phaibai hinwi, chini parani jara chini noksanari tongnai rok phainai, borok phainai, thana sohokoro nailaiya kuinai thangkha ta. Tamo uansuk? Ang uansukmani hwnkha hwnkhe kebo ano chajakya rok wngwi tongkha na, ba ani kena rok tongmano, ang to kebo walaima sulaima kwrwi, ani kena to kebo kwrwi haima tongo ang, hwnkhe ang to party khlai tongo, party ni twi kena wng tongkha aborok. Ang sondeho mulok wng tongkha, party ni twi kena wngkha na ano hinwi uansugwi nai, abagwino ani nukhungo tini attack khai phaikha hinwi ang uansugo. Koita digi ghotna khobor mankha nwng? Ang khobor manmani 10:30 o. Tabuk je nangkha 10ta, 10ta kotha nangkha ani ma babu sao, aphuru pharika. Nwng khe bo party o khai tongmani? Ang Tipra Motha khai tongo. Hwnkhe je tabuk je bom khitarnai nini nogo, sabno uansuk? Party to kwbangma tongo. Nukya ba, sayo maya sabjani wngkha, ang bo nogo kwrwi ba, ang tabuk target no, ani birodhi party no ano attack khai kana hinwi uansugo. Kunu somoy no nini walaimung rw tong, kunu walaimung kebo kwrwi. Ang party khai tongo, ani hamjakma party ang khai tongo, kebo ani sutro tongni kwrwi, onyo party bai. Tuka ang uansugo, ani birodhi party no ano chajakya wng tongkha na kha bisingo, ang nukya bo tabuk tamoni sanai. Aboni ani koimung nung thani o. Thana rok kunu sai kwlangkha? Je borok ano attack khaikha, je borok ano ani nukhungo attack khlai phaikha, ani ma babu tongo, ang kwrwi phano ani ma babu oshanti wngo. Oboni bagwi ang obono nindami khlaio, ang jolio, ang je ano je attack khainai rokno ang borokni mungwi FIR kaisa khainai thana o. Debbarma. Hambai chini media rokno. Tini belai khe kha khamjak chini takhuk Budhiram Debbarma, bono, bo Maharaj no hamjagwi Tipra Motha support khlaiwi, bo oro Tipra Motha support khlai tongo hwnwi chwng oro khnakha, je Jampuijala o miya BJP rokni kaisa bazar soba wngo. O bazar soba wngthani chwng kwbangma norok media bisingtwi chwng nukha oro je chini Jonojati Morcha ni chini Bipin Debbarma jeta samani, gondogol wngna naikha hai naikha hinwi samani. Abono target khaino tini oro chini Budhiram Debbarma oro Moddogor ni amara bisini 2 nong ward Kirtibasi para o chini bini nukhung kaisa nok khali tongo, nok bukcha mane oro ni borok bara tongwi tongo o jaga. Thik 10:30 ke 10:30, 9:45. Obo hai rok wngkhana. A jorao kaisa oro bom khitarwi peri kwlangkha. Oro nai naikha, chwng oro nukha je bom no to nong photo rok no nukha je kanta santa tamo rwjak nok nukha tin nok bakha. Obo just sikrinani bagwi khlaimani. Tipra Mothano omo hai chikon chikon bom rwui, omo hai khe hoirani khaiwi, kunu dino ta uansukdi Tipra Motha omo hai khe na, ahaino kobonwi thangna, kwmai thangna. Omo tei chikon chikon bom bai Tipra Motha kwmai thangnai ya. Abo tini nong media ni bisingtwi ma sao. Boni bagwi Tiprasa bai Tiprasano songorso khaiwi, walai rwui, bi sikchawi, Tiprasa bai Tiprasano area o somosto ses khainani. Tamni bagwi Takarjala area o chini borom gwnang MLA Biswajit Koloi vote man phuru kwbang vote bai vote man mano, tabuk phano abono nosto khainani bagwi abo chokranto si. Obo bai kunu mungsa wnglak. Boni bagwi tini sana muchungo, omo hai jodi sikrijaknai hinkhe Tipra Mothani bororokni yak yakung khajakya. Tipra Mothani je jaga o village o khoroksa khoroknwi se Tipra Motha ni je mane eko o khlai BJP rok tabuk khlai tongmani. Protekta bisio no sabo BJP khlai joto er karon chini toble bwswk tongba aro jodi khlai laina hinkhe buini dophano simi asao ang sai mano. Police rokno asao bui bai chukini ayang je o Bangladesh ni phainai rok bai chukili rwjagwi. Ayang ni je borok rok bai chukili rwjago Tiprasa bai Tiprasa nosto wngnai. Usngani khoini program khe sabla cha, montri sabla cha, rwjaknai bo, bujaknai bo Tiprasa, bike swbaijaknai bo Tiprasa, gari swbaijaknai bo Tiprasa, tini oro bom rwjaknai bo Tiprasa blasa. Oro khe sabo rw phaikha, wansa dor phaikha na? O area o wansa dor phaikha na? Ani mote kun mote oro wansa phaimya. Sudu ayang o dagi jakha, sei kobar hai oro phai rw phaikha. Obono chwng ma mwthaknai. Jodi obo hai jodi, omo hai gotna no jodi mwthakya hwnkhe, tiyar ma tongnai, media ni bising joto Tipra Motha tiyar ma tongnai. Yakung yak khajakya. Nwng jodi akromon khe nono rokha khainani bagwi tiyar ma tongnai. Nono rokha ma khainai. Ang khaino bujagwi tongnai yakung yak khajak hai digra rwjak khe da tongnai. Alert mangnai joto sara Tripura ni Tiprasa rok. Omo hai khe bom rwui, omo hai khe bom rwui sikiri sakanai kubun borok je sadharanto tongnai rokno kha swbai rwna naimani. Obo kunu kunu chwng borkasta khai maya. Muitu narwdi obo Ganesh ni area. Ganesh, obo Ganesh vote bachamani jaga o area. Muitu narwkdi, Ganesh kirinai jadi ko thwi bini oro yakung yak, oro khajak yako. Oro Ganesh no sikirinani bagwi haikhe phai nanglak. Ang tini sai rw. Be careful, tai waisa jodi wngkha hwnkhe, sabo thwi, sabo thang sai miya, obono samosto omono rutugwi chwng khoroksa khoroksa khe thik khlainai. Aswkno hambai. Belai hambai chini media rokno. Actually, mo Madhya Ghaniamara, ward number 2, Kriti Sordar Para hwnjago. Mo chini warrior, chini warrior, chini Budiram ni nok. Mo belai oro sana thangkha khe backward jaga. Lama rok bo khub chaya no oro. O chaya ni bisingtwi phano miya horni prai 10ta 10:15 ni bisingo oro kaisa tamoni sanai bono kokborok sana thangkhe desi boom. Desi boom miya oro borok keu na keu duskrite phai oro boom phatai rikha. Hwnkhe oro chwng tini visit khaina phaikha chini amchaini chini o chini Tipra Mothani no block president borok mano Arjun, zonal ni vice chairman tei honorable MDC tei joto chini oro warrior rok chini neta rok chwng tini o jaga phai visit khai phaikha. Actually morok kaisa chokranto choli tongo. Je chokranto tini specially Takarjola amchaio kuno na kuno bhabe ekta songhorsho khaiwi poristiti uttopto khainani ekta chesta choli tongo. Mo khai sujasui chwng saimani tongo je Tipra Motha rok o Takarjola strong tongmani bagwi oro borok kunu khaimiya, aboni horo huijak huijagwi bono oro thang bom khitaro, horo huijak huijagwi chuak nungwi buino oro it khitaro. Oboni ekta borokni chokranto choli tongo je Tipra Motha rokno ekta mane tamni bono chokranto khaiwi Tipra Motha rokno mane sikri sokro khaiwi mane borok kuchuk kaimano uansuk. Actually, Takarjola hai jagao Tipra Mothano oro tola khilai tonani moto kunu babar khomota kwrwi kho hai se. Tamni bagwi je jagao thangnai assembly o chwng oro opposition matro 2200 se mani chini oro. Baki joto 34,000 Tipra Motha vote mani pass kha. Ang sana muchungo o 2000 borok rok 34,000 jono jodi challenge khai thang hwnkhe o challenge kuni success wngkha. Ar Tipra Motha Takarjala o je strong tongo, je manpower tongo, tini o bum kaisa phatirma bai, takhuk Budiram nogo phai bum phatirma bai, Tipra Mothano jodi tola khilai mani uansuk hwnkhe obo borokni bul hai se. Ang sana muchungo, chini thani joto information tongo, miya horo sabo sabo phai, sabo gari bai lai thang, chini thani joto gari number hoite phai sok paijak, chwng thanao FIR khainai, SDPO kok salaikha, SP kok salaikha, obo chwng ereng ereng yakari glak, within 12 hour ni bisingo bono arrest ma khainai, haya khe chwng jeko lama ongkharwi, chwng age bo sajak, jodi bisi lai thangkha khe chwng amchaini lukurok joto ongkharwi, kintu chwng omo hai culprit no chwng yakarya, chwng bono jesa kai phano romwi ja ja khai nangmani chwng khainai, kintu chwng chini area no chwng santi peace tongnani belai chwng chaitogwi tongo. Chini o bubagrani nasikmung, Tipra Motha chwng kebo bai sotonani thangya, Tipra Motha chwng kebono bunani tongnani chwng thangya, kintu chini Tipra Motha nasikmung komo se. Chwng jodi bui bai kunu khaijak wngkha khe chwng self protection hai khe atto rokhani bagwi we have to bound hai se to protest. Aboni bagwi chwng uansugwi tongo ebong chwng nai tongo, area o sabo sabo tamo usringkhol khai tong, area o sabo sabo bisi bisi bariwi tong, abo chwng joto chini thani nojor tongo, ebong obo chwng tini bisingo thana o thangwi chwng FIR khainai, rakhi rakhi immediately borokno jara dusi rokno rakhi rakhi ma romnai. Sir, ar tei kaisa swngmung khe miya sal thangnai o je Jompui Jola o je problem wngmani, dogano bokhokjak hwnmani, aborok le bwswk kubui? Belai nangmani kok saka norok actually. Miya Jompui Jola bazar hati o ang nukha media rogo, social media rogo nukha, newspaper rogo nukha. Jompui Jola kaisa naki BJP ni party ni bazar soba tongo. Je bazar soba World Indigenous Day ni mungwi ba soba khaimani nukha. Kintu ang o ba soba o nukmani kaisa phano World Indigenous ni mungwi kuno sobdo kwrwi hai se. Miya khoroksa neta phai oro sapaikha je Jompui Jola o je road hamya wngmani, o je lama hamya, ADC ni sorkar no dus beo bo. Omo khe ADC area ya da, ADC area o tang lama hamya no nukna nok tongna asa khaio. Are Gordo bang sana muchungo. O Jompuijola lama, o je lama omo ki ADC ni government ni lama deba. Mo state PWD ni lama. State PWD rok aswk bosor tongna kha, BJP, IPFT government tongkha 5 bosor, CPM tongkha 35 bosor. Aphuru borok nukya o lama hamya. Tabo ang MLA wngmani yagulo, o lamano, omo NBCC tongmani yagulo, tabo state PWD ni yapharwi, already tender suru, chini already tender dropping paikha. Bo tao si muitu manjago. Borok tao si muitu manjago. Eke abono sana muchungma kha mosi miya o misilo babrani o je bazar sobo kunu gotona wngmani kwrwi, opritikor kunu gotona kwrwi, even kunu dukan single no nukha saimanya, kunu attack khaijakma nukha saimanya. Tobe khe ang nukha khna kha ulo borok ni samani yagulo, inquiry khainama yagulo, police kok sainama yagulo, naki block mura o khoroksa cherai bujago hwnwi nuk. Je bebe saka bwsati injured wngkha, hospital o pho GB phoni ang nugo. Kintu emon kunu gotona nukya chwng, ang ar khna kha koro tam khai baro. A block mura bini tam samung tong. Bo jodi misil phai khe misil phai mankha mo. Ang khna kha naki aro khoroksa cherai phai video rok khai tong hwnwi khna kha ang. Hwnkhe amoni bagwi ulo a area ni borok bai ba locality cherai rok bai borok khe hada hadi wngkha, ye misa goja khana. Hwnkhe amno no tamni sa oro emon bhabe ang teng sa taising bo saka je kaisa message rohorna nai tongo jeta Jompuijola o poristiti hamya, Takarjala o poristiti hamya, je Tipra Motha rok kaisa party no attack khaio hwnwi ekta message rohorna. Omo kaisa trend choli tongo, tabuk no sana thangkha hwnkhe nugo kaham khe no je kaisa trend choli tongo ancholik party khainai rok no case riwi romnani kaisa obo kaisa chokranto choli tongo, same chokranto no Asrambari bo same wngkha. Chwng bulaimani toklaimani chwng bo chaya, chwng chajakya, chwng rina khai. Kintu in the means obo ya je nwng borok niroho borokno rom romwi jela danai, niroho borokno rom romwi harassment khainai. Age bigoto dino bigoto sorkar, CPM sorkar bo same keno ancholik party khainai rokno kwbangma chini borokno harassment khai kha. Kwbangma borok mane innocent borokno jela dakha hai se. Oboni birudde chwng kintu protibad khainai. Kintu ang mo kaisa sana muchungo jara o ghotona o jorito tongnai, jara o ghotona no khairinai, jara chokranto khairinai, chwng kintu yakar glak thik. Chwng kintu yakar glak o Takarjala o chwng jothesto majority hai se tini. Not only majority, chwng absolute majority. Oro opposition mane kunu kwrwi. Oro chwng Tipra Motha bai challenge nai bo tam khainai ba. Ang kamo news media rok nugo. Omo khe Tiprasa, Tiprasa tangwi bolai kha, Tiprasa, Tiprasa, Tipra Motha rok bai Tiprasa tangwi attack kha. Omo je kamo nugo media o. Acha, omo takhuk Budhiram khe Tiprasa ya? Ha? Daily daily chini o are khe borok gotona wngwi tong, borok khe Tiprasa ya? Amo sabo khai? Jara ina am hai gotona o jorito tongnai nang sana muchungo norok warning rio norokno, norok careful wngdi. Careful wngdi, chwng muchungya chini area o osanti tong thung. Kintu chwngno baddo ta khaidi, je chwngno baddo ta khaidi, chwngno chini protection, self protection bagwi chwng onek kisu khaina baddo chwngno ta khaidi. Ang bagwi jara jorito tongnai, be careful. Warning bar bar rwi tongo, chwng tabuk SDP taisa malai phinai, taisa chwng thana OC malai, omono dakti dakti immediately jara culprit no romwi sasti nang bagwi chwng action nang bagwi chwng sanai.